Tere tulemast tagasi, kallid sõbrad, oleme uuesti kuskil mujal kui meistritöökojas. Ja minuga siin on ei keegi muu kui Naatan. Naatan, tere tulemast! Tere, tere! Täiega hea meel, et sa oled saanud tulla ja tulla jagama sellest tegelikult, mida Jumal teeb, kus ta tegutseb. Ja tegelikult me tahaksimegi võib-olla natuke rohkem kuulda sinu kohta, nii et ole hea. Kes sa oled, kus sa tuled, millega sa tegeled? Minu nimi on Naatan Metsala. Ma tulen Valguse Töö Vabakogudusest, võib-olla on kirikuringkonnas kõige selgem lause niipidi alustada. Ma olen noortepastor ja diakon seal ja võib-olla kohe algatuseks ütleks, et ma olen kristlikust perest pärit. Minu vanemad mõlemad on pastorid, aga ma ei ole terve elu olnud usklik, kindlasti mitte. Või vähemasti nii ei saa väita. Ja mul on suur pere. Ma olen, kuigi ma just ütlesin, et ma ei ole, ütleme, kirikust või usklik olnud terve elu, siis ma olen ikkagi kirikus kasvanud. Ma olen pühapäevakoolis käinud lapsest saati Pinkidal Romand kirikus ja väikse põnnina ja noortekates käinud ja nii edasi, et see kõik on nagu kirik ja kogudus ja Jumal on olnud üks suur osa minu elust tegelikult nagu terve elu, aga kuni ma päris nagu täiskasvanud juba olin, ei olnud see minu jaoks niivõrd suur või sükene keskne osa minu elust. See oli lihtsalt mingisugune kultuuriline tegevus, mida minu perekond harrastas võib-olla. Okay. Aga nüüd sul on ka oma perekond tegelikult, on mul õigus? Just, ja nüüd hüppame edasi tulevikku. Nüüd ma olen abielus ja ootame oma esimest last. Ja meil on väike koer. Nii et meil on selline tore, väike, laienev perekond ja loodetavasti laieneb veelgi. Väga hea, kuule, suurepärane, aitäh ülevaate eest. Kuna me ikkagi meistritöökojas oleme, töökojas tehakse tööd, see on meil kombeks, see on selline, mida harrastatakse ja sellepärast ka siit tänasest kohtumisest meil ei puudu väike käeline tegevus. Sellepärast on meil siia lauale pandud selline väike naha, riba ja väikesed karabiinid ja muu. Nii et selle vestluse käigus nüüd meil ongi hea meel tegelikult selline väike meene sul endal valmistada, mis sulle jääb ja mille sa saad siit kaasa võtta meenutamaks tegelikult ka tänast. Nii et ole heal ja oma nahajupp, sobiv karabiin, mis värvi soovid, igasugust on siin pakkuda ja siis tegelikult ongi meil kohe hea meel seda vestlust jätkata. Proovime, vaatame, kas saame samal ajal kahe asjaga hakkama. Mõned mehed ei saa, mõned mehed saavad, eks me kohe näe. Aga selles mõttes väga hea ülevaade. Ma arvan, et selles mõttes on nagu gift. Nii kaua, kui sa seda juba kokku hakkad panema, siis mul juba tekib selline lahe nagu küsimus, et sa rääkisid küll, et sul on kristlik taust ja kõik muu, aga juba natuke mainisid ka seda, et võib-olla mitte alati ei olnud nagu seal kiriku ligi. Et sellepärast võib-olla küsiski, et mis sa mõtled selle all või kas sa käisid kuskil ära, käisid sa välismaal või olid sa kuskil üldse mujal, et mis see tähendab? No minu jaoks oli see tähendas, nagu ma ütlesin ka seda, et minu elus väga palju oli seda, et mu perekond oli sügavalt usklikud ja nagu tegelikult kristlased ka. Et mitte lihtsalt kultuurikristlased, vaid päriselt Jumalale lähedased Jeesust otsivad kristlased. Aga mul oli mingisugune hulk küsimusi, mis minu jaoks on üldse ilmselged. Ma ei saanud tegelikkuses üldse aru, mis toimub, miks me üldse Jumala poole valvetame, kes see Jeesus on, okei, ta suri meie pattudest, mida see tähendab? Minu jaoks see ei olnud üleüldse selline, see oli kõik väga segane ja sükene, üldse mitte ilmselge. Ja ma ei osanud, mul oli hirm ka sees, sest et kuna ma olin pastori perest pärit, et siis elu eest ma ei tohi lolle küsimusi küsida, eks ole. Et nii lihtsaid asju mina ju kindlasti peaksin ometigi teadma. Absoluutselt, eks ole. Ja siis ma ei küsinudki neid asju mitte kunagi. Ja mingil hetkel, kui ma olin süke teismeline, siis mul lihtsalt huvid läksid mujale. Mul olid sõbrad täiesti väljaspool kirikut ja kogudust. Ma tegin muusikat, tegin heavy-bändi. Ops. Väga lahe oli, tore oli trumme mängida, aga teatud määral maimsus ja mõttelaad kaasneb kaasa sellise tüüpi muusikaga, mis oli äärmiselt destruktiivne. Ja muidugi see rock'n'rolli kultuuri elustiil ei ole ka just puhas, eks ole, et seal oli palju pidutsemist, napsutamist ja kõike sükist. Ja see oli ka minu elus vägagi selline, sellise, millega ma tegelesin põhimõtteliselt. Ja mingil hetkel siis ma avastasin, et mu elus nagu need asjad ei viinud mind väga kuhugi, et kui sa konstantselt käid joomas, selle asemel, et õppida või tööl käia või midagi sükest asjalikku teha, siis sa nagu väga ei jõua kuskile sellega. Ja mu pere oli see, kes mu südamele sel hetkel koputas. Ja siis ütles, et kuule, et su elustiil vist ei vii sind kuskile välja, kui sa niimoodi jätkad.
ja noh, ma kuidagi pidi võtsin endale viimasel hetkel jumala abiga jalad alla ja tegin selle otsuse, et ma ei saa abi iseendalt, ma peaksin tegema päästepalve. Mu isa jagas minuga seda nõu, et võiks seda teha ja ma tegin selle, kui ma olin 18, aga siis vahemikus 18 kuni 24 ma olin niimoodi, noh, ma olin päästepalve teinud, ma mingil määral kogesin Jumalat, aga see oli siuke ühe jalaga kirikus, teise jalaga maailmas. Ma olen muusikat ei teinud, aga ma käisin ülikoolis ja noh, ikkagi ei elanud nagu kristlane tegelikkuses, ütleks ausalt. Ja see suur muutus minu elus tuli siis, kui ma olin umbes 24. Aga sellest pikemalt ma arvan, et täpselt mis see rada seal oli, mis ma läbi käisin, sellest ma jõuame veel jagada. Jaa, väga hea, suurepärane. Nii kaua, kui sa seda viimast neeti sinna ilusti kinnitad ja selle samuti valmis saad, siis haamer on juba valmis, muidugi töökojas siin võtta, võid kirka või muu võtta, seal on suur vasar ka, et anna aga hagu. Aga meil tegelikult on nagu selline huvitav mõte, mis mul sealt kõlama jäi ja ma tahaksin küsida. Selles mõttes, et kui sa ütled, et sa oled pastori perest pärit, pastorite laps, sa oled pühapäevakoolis käinud, kuulame. Ats, väga hea. Kuule, suurepärane, näed, näitan kaamerale ka, sai ilusti. Ei saanud. Pea sai kinni. Proovime uuesti, väga hea. Sellepärast, et see on mingisugune asi, mida me üritame siit ikkagi kaasa võtta, vaatame. Läks pihta üldse või? Läks küll. Väga hea. Korras. Kuule, usutav juba. Usutav. No nii, suurepärane. Kuule, saad selle sinna samasse kõrvale panna ja pärast selle endale just meenena kaasa võtta. Aga nagu mainisin juba, siis ütlesid, oled pastori perest ja lapsena seal kasvades, tulles, aga nüüd tulles sellise teismeaika, siis seal hakkas siuke väike rebelperiood peale on ja selline vastuhakk. Aga et mis see nagu periood endast võib-olla rohkem nagu sisaldas ja et kuni sa selle päästepalveni tulid, et ka sellest nagu edasi. Et mis selline pere suhtumine nagu sellesse oli, et kas lihtsalt vaadati pealt ja lasti minna või mis selline nagu mõte seal kõrval on? Väga hea asjalik küsimus. Mu vanemad juba alguses kohe nägid mingit tendentse ja märke. Ma olen 5. laps, nii et neil oli 4 eelnevat kogemust juba selles olemas, et mis faasis, mis asjad üldis joontes juba hakkavad mingil määral avalduma ja juhtuma. Ja siis, kui ma olin umbes 13 või 12, siis nad istutasid mind maha, pidasid minuga hästi-hästi pika vestluse selle kohta, missuguseid valikuid ma elus peaksin tegema. Ja siis ütlesid mulle, et me armastame sind ja me toetame sind, me tahame sulle parimat, aga et sa pead ise valima mingeid asju õigesti. Mind ei sunnitud kordagi valima nagu mingeid muid asju, et kui ma 16-aastaselt tulin sellise kergelt ära joodud näoga laupäeva hommikul koju, siis minu isa küll ei kirjutanud sellele alla kuidagi pidi, aga ometigi lohutas mind ja natukene naeris mulle. Ja ütles, et natuke paras, et sul halb on. Ja see oli selles mõttes hästi eluterve suhtumine. Et tegelikkuses, sest et noh, mul oli see võimalus käia oma rada nagu mingil määral lõpuni, ise jõuda oma nii-öelda tulemuste või tegevuste tagajärjeni, eks ole, et hästi hea ütlus mulle meeldibki, et netis on siuke meem isegi olemas, et oi, näed, siin on minu tegevuste tagajärg on järsku ilmunud. It's the consequence of my own actions. Ja et see on väga nagu tegelikult hästi oluline õppetund mulle endale, sest et ma nägin, et okei, et kui ma seda rada pidi oma elus kõnnin, teen mingid siuksed valikuid nii pidiselt, siis ma jõuan välja sellise tulemuseni, mis ei ole üldse hea. Ei hingeliselt ega ei füüsiliselt ega noh, kuidagi pidi, et see oli mu tervisele ja nii vaimselt kui füüsiliselt hästi kehv, eks ole. Ja need inimesed ei olnud ka just nagu kõige paremad, kellega nagu koos aega veedeti, eks ole. Aga siis tulles edasi nüüd ajas sinna perioodi, kui ma olin täiesti, ütleme, otsingutel, jumala otsingutes juba varem 23 pluss seal vanuses, siis minu pere oli hästi toetav, hästi armastav, aga samamoodi mulle ei öeldud alati vastuseid ette. Ja ma arvan, et see on üks asi, mida me nagu tihti otsime elus, eriti nagu meestena, me armastame nagu mingit konkreetsust, on ju. Ja võiks olla, et noh, asi käib nii, tee nii, kõik on ju. Ja siis, kui sulle vaadatakse otsa, öeldakse, et asi käib nii, nagu sa pead ise avastama seda ja leidma selle vastuse, siis see vastus kohe üldse ei rahuldanud mind. Aga hästi palju oldi mulle nagu toeks ja öelda, et kui mingid küsimused on, midagi vaja, siis me armastame sind, me oleme siin sinu jaoks, me saame sind aidata kõikides asjades, mis vaja on, eks ole. Et mu pere on olnud hästi toetav ja sellelt veel edasi tegelikult nüüd luues oma pere on minu abikaasa täpselt samamoodi. Ta on olnud mitte ainult toetav kõikides asjades, aga ta on olnud nagu toetav sedapidiselt, et
ta on vaadanud, mis asjad on minu elus nagu minu jaoks kasulikkus ja siis neid proovinud toetada. Ehk et ma väga armastan oma naist just nimelt. Üks põhjus, miks ma teda väga armastan, on see, et ma näen, et see, kuidas ta mulle mõjub, on kohutavalt hea. et ta sunnib ja suunab mind tegema ja olema parem mees, kui ma tegelikult ise suudaksin olla. Ja ma olen äärmiselt tänulik selle eest. See ei ole alati lihtne. See ei tule alati niimoodi rõõmustades, et keegi ütleb sulle, et kuule, siin võiks nagu paremini olla. Et me kõik armastame ju kriitikat, eriti teiste inimeste poolt tohutult palju. Eriti mehed, lõpmatuseni, eks ole. Aga nii mõnigi kord, mulle nii meeldib, me just rääkisime toon kohe näite siin kõrvale, rääkisime just ühe noorega sellest, kes ütles, et et ma tahaksin keskkooli viimase aasta kõrvalt hoopis töötada, et ma ei hakkagi koolile pühendama ega midagi. Ja mina ja mu abikaasa mõlemad rääkisime talle, et tead sa mees, et tegelikult sa oled praegu sellises eas, et sa võid töötada terve elu lõpuni. Võta nüüd aega, pühenda ja tööta ja õpi päriselt ka nagu pühenda ennast, sest et kui sa nüüd saad head tulemused, siis su tuleviku ülikoolides on avatud uksed, eks ole. Just. Ja ta vaatas niimoodi maha, ütles, et metsa, see pahandab mind, aga teil on õigus. See emotsioon kuidagi, see oli väga täpne sellele, mida ma olen ise väga palju kogenud oma elus, et sa saad aru, et pekki, jah, nii on. Et see ei ole meeldiv kuulda, aga sul on täiesti õigus. Just. Ja Jeesus õpetas meile seda, et tõde teeb vabaks. Amen. Mis tähendab seda, et kui me rajame ennast sellele tõele, ütleme, et jah, okei, võib-olla ei ole kõige meeldivam, aga see on tõsi ja me lähme seda pidi, kuhu see tõde meid viib. Me leiame, et me oleme paremad, kui meile olime. Väga hea, väga hea. Ma arvan, et siinkohal nagu selline hästi hea punkt, millele nagu toetuda, on just see, et kuhu sa oled jõudnud nagu täna. Ja nii nagu sa nimetasid seda, et tihti meile ei meeldi kuulda seda tõde, võib-olla tihti meile ei meeldi kuulda seda tõde meie vanematelt, aga kui see on keegi teine, kes seda ütleb, siis me tõesti põrnitseme hetkeks maad. Ai, sul on õigus. Ja loodetavasti tegelikult ka meie vaatajad täna võib-olla saavad osa sellest tõe ütlemisest. Et see on meie igatsus. Aga võib-olla tulles nüüd natuke nagu argipäeva, siis millega sa igapäevaselt tegeled, mis tööd sa teed ja võib-olla isegi tahaks küsida, et kuidas Jumal sinu igapäevatöös nagu avaldub, kas avaldub üldse? Väga head küsimused. Tänasel päeval ma töötan 2 positsioonil. Üks on see, et ma juhin rahvusvahelist MTÜ-d nimega Robotex, mis korraldab maailma suurimat robootikafestivali ja üleüldiselt tegeleb noorte huvihariduse edendamisega ja loodusteadust valdkonnaga, ütleme niipidiselt. Koolitab välja noori insenere üle maailma. Ja see on tohutult äge, sellepärast, et ma saan üle maailma kokku inimestega, kes on huvitatud just noorte edust, eks ole. Erinevad ettevõtted toetavad meid, erinevad ülikoolid toetavad meid ja mul on siuke lai suhtlusvõrgustik jällegi üle terve maailma, kus kellega me kokku paneme mingisuguseid plaane, et siis korraldada üks suur festival, kus noored saavad tulla robotitega võistelda oma vahel, et kes ehitab kõige parem roboti. Ja ma olen kogenud ja näinud seda täpselt samamoodi, et kui mul on olnud mingite erinevate ettevõtete esindajatega, keda ma tean, et Jumalal on huvi saada kokku nendega või mingite noortega, kus ma näen, et Jumalal on huvi kokku saada. Ma näen seda, kuidas mu enda seisemuses tekib täiesti tühja koha pealt mingisugune siuke julgustav, positiivne, hästi noortele suunatud hoiak, mida ma ei suudaks ise genereerida näiteks päevadel, kus ma olen täiesti kas magamata või stressis või halva koha peal või kuidas iganes. Et mul oli ühe välismaa ettevõttega, üks meie suur sponsorid, maailma suurim elektroonikatöötja Arrow, kes tuleb meile sponsoriks sellel aastal. Mul oli nendega üks videoteel kohtumine, kui ma nendega esimest korda rääkisin, mul polnud õrna aimugi, mida isegi nendega oodata, miks nad üldse minuga tahavad rääkida. Ja Jumala vaim minu sees hästi tugevalt selle peale ütles, et sa pead nendega kindlasti rääkima. Mul ei olnud nagu hea päev, aga ma mäletan 5 minutit enne seda kohtumist, ma ütlesin, Jumal, tule appi. Ja ma tundsin seda, kuidas püha vaim mind täiesti tõmbas niimoodi üles, et sul on vaja nendega koostööd teha ja ma annan sulle need vahendid, ma annan sulle selle soosingu ja ma annan sulle kõik selle, mis sa vajad selleks, et need läbirääkimised teha edukalt ära. Ja see oli, ma ütlen, et selles sündis meie selle aasta kõige suurem koostöö, mis oli äärmiselt kihvt, eks ole. Ja see on just nimelt mitte nagu rahaline, vaid et nad annavad tasuta näiteks elektroonikakomponente noortele, kes võistlevad omast heast südamest. Ja see ei ole asi, mida mina saaksin neilt paluda, need lihtsalt ise ütlesid, et me tahaks teha niimoodi. Ja et Jumal paneb sellised otsad kokku, täiesti uskumatu. Ja teine ametipost, kus ma töötan sellises ettevõttes nagu Reminet,
mis tegeleb ärikinnisvara haldusega ja me pakume tegelikult ärikinnisvara haldusplatvormi suurettevõtetele ja mina teen selle arendust, siis mina kirjutan koodi, mis arendab siis seda platvormi ja teeb erinevaid arendusi sellele külge, eks ole, juurde. Ja ka seal täpselt samamoodi mul oli näiteks juulikuus oli üks korralik kivi ees, mida ma ei suutnud tehniliselt lahendada ei ühte ega teistpidi. Ja mu ülemus, kes jumal tänatud on kristlane, ütles, et tead, ma lihtsalt palvetan su eest iga päev, et Jumal annaks sulle selle tarkuse, see kivi läbi murda. Ja ma mäletan, et mingil hetkel, kui selle tähtaeg oli juba nii lähedal, et nüüd on vaja see kohe eile ära teha, siis mu sisse tuli rahu, ma istusin maha ja ma mõtlesin, et okei, Jumal, ma lihtsalt hakkan selle kallal tööle ja palun juhi mind õiget rada pidi. Ja täiesti seletamatutel asjadel, oludel, kõik see tehniline tarkus ja kõik see vajalik asjad, täiesti arvutus. Ja ma lahendasin selle probleemi ja kõik sündis täpselt nii, nagu vaja oli tegelikult sellel hetkel. Ma olen täiesti veendunud, et see tuli minu ülemuse ja minu enda palvete tulemusel ka, sest et see tehniline pähkel oli niivõrd suur, et ma olin juba erinevatelt konsultantidelt ka küsinud abi ja endiselt vaatasin nii-öelda seina, et mõtlesin, et metsa. Ja tegelikult lõpuks tuli ka mõned konsultandid seal appi, aga ka see, et need inimesed tulid üldse appi, et me leidsime õiged inimesed, kes täpselt väärt nõu andsid kohe esimesel korral, on täielik jumalarm. Et kui küsida, et siis minu elu sõltub Jumalast täielikult. Mul ei ole nagu mingit muud vastust sellele, et kas nii heas kui halvas, see on kõik Jumala kätes, ma ei oska nagu muud moodi oma elu elada võib-olla. Väga lahe näitu. Täiesti nagu selles mõttes hästi eriline on kuulata, et mina kui sellest valdkonnast täiesti nagu eemal olev inimene, et ma saan aru, et tegelikult töövaldkond kui selline mehe jaoks on tohutult oluline. See, mida sa igapäevaselt teed, kuidas sa teed, et sul oleks seal mingit tulemust, et sa ei nördiks selles, mida sa teed või murduks või kuidas iganes. Ja ma arvan, et selles mõttes on nagu see elav tunnistus tegelikult, eks ole. Et me saame nagu usaldada mingid asjad Jumala kätte, ka tehnilised asjad, mis sa mõtled, et eks ole, meil on kõik haridused muud ja tegeleme arvutite ja kõige sükeste koodimiste asjadega, et Jumal küll püütanud ei oska, aga see on nagu täiesti crazy, et mõelda nagu selles laias spektrumis ja mõista, vähemalt nii palju, kui meil on antud mõista, et Jumal tegelikult toimib erilistel viisidel. Sellistel me ei mõistagi. Ja tulles nüüd nagu selle juurde, et kus Jumal toimetab ja kus meie oleme võib-olla tundnud, et ta ei toimeta. Siis me tuleme nagu mõne kogemusloo juurde ja mida me juba õrnalt siin puudutasime ka, aga kuna aeg on armutu, siis me peame ikkagi selleni jõudma ka, et see teismeiga ikkagi. Et kus sul endal oli palju murekohti ja tegelikult sellele pidutsemisele muule eemal olekule seal kaasnes mitu erinevat asja. Nii et ole hea, natukene nagu räägi meile sellest ka. Ja, nagu ma mainisin, siis mu varajane teismeiga ja teismeiga üleüldiselt ei olnud üldse Jumalale lähedane. Ja me jõudsime sinna paani, et kui ma olin 18, ma tegin oma päästepalve ära, aga ma ei olnud veel tegelikult kristlane ja ma pendeldasin niimoodi edasi tagasi. Mul oli kogemused Jumalaga olemas, ma mäletan see sama päev, kui ma 18 ja päästepalve tegin, ma läksin koju, ma mõtlesin, et mida siis kristlased teevad, loevad piiblit. Ma istun maha, hakkan lugema piiblit. Ma ei ole suur raamatute lugeja. Ma valetaks, kui ma ütleks, et ma tahaks olla. Aga minu jaoks ma proovin olla paremi, ütleme niimoodi. Ma tahan lugeda rohkem ja proovin seda harjumust tekitada, aga praegusel hetkel ei ole liiga suur lugeja. Ja siis ma võtsin, eriti 18-aastaselt, siis ma olin veel vähem raamatute lugeja. Ja ma istusin maha, võtsin oma piibli lahti, hakkasin lugema seda. Ja mu toakaaslane tuli minu juurde, mu hea sõber. Ja siis küsis, et kuule, kas lähme võtame süüa midagi kuskil väljas. Ja ma ütlesin, et ma natuke loen. Ja siis ta ütles, et mees, sa oled 3 tundi istunud ja lugenud juba. Kaua sa loed veel seda? Ja see oli minu jaoks oli täiesti selline moment, et mis mõttes, et ma olen 3 tundi raamatut lugenud. Mina loen ja mulle meeldib ja ma saan aru, lugesin Mattuse evangeeliumit, aga see oli minu jaoks esimest korda, kui mõtlesin, et vau, ma isegi suudan lugeda nii pikalt, et see oli päris huvitav. Lähme sealt edasi, kui ma olin umbes 23, ma tegin oma magistrit Tartu Ülikoolis ja ma leidsin, et selle pendeldamise tulemusel täpselt samamoodi ja kõikide muude eluvalikute tulemusel mul olid sügavad vaimse tervise häired, mis hakkasid avalduma siis, kui ma olin umbes 14 esimest korda
ja ütleme, jõudsid oma haripunkti, kui ma olin umbes 23. Mul olid sügavad ärevushäired ja hästi suured paanikahood. Psühholoogiliselt klassifitseeritakse seda kui agorafoobia. Ehk siis see hirm, et olla rahvastatud masside inimeste ees, inimeste keskel. Naljakas praegu on seda öelda jutlustajana. Aga, aga mul oli suur hirm näiteks minna kas kaubanduskeskustesse või bussidesse või üleüldse kohtades, kus oli liiga palju rahvast kitsalt koos. Ja mul tekkisid paanikahood nendes kohtades ja mul oli sügav hirm kogu aeg. Ja mingil hetkel see läks nii raskeks kätte, et ma ei julgenud enam õhtul näiteks üksinda tänava peal jalutama minna. Isegi kui tänav oli tühi, ma ei julgenud oma kodust üksi välja minna enam. Ja siis ma sain aru, et ma ei suutnud tööl ka enam käia. Ja kui ma Tartus õppisin, siis ma läksingi lihtsalt võtsin oma asjad, kolisin vanemate juurde tagasi, ütlesin, et ma ei saa, ma pean nüüd, mu elus peab mingi muutus toimuma, sest ma ei saa niimoodi elada. Noh, see oli äärmiselt väsitav. Kui ma oma vanemate juurde jõudsin, siis esimesed 4 päeva ma olin lihtsalt umbes 40 kraadises palavikus pikali, sest et ma olin lihtsalt ribadeks läbi seesmiselt. Ja siis mingil hetkel mulle hakkasin kirikus käima jälle. Ja mulle inimesed olid soovitanud, et kohtu Jumalaga, usalda ennast tema kätte. Mingil hetkel ma mäletan seda, et tuli mul siuke tugev Jumala vaimu ligijõulu tuli minu peale, kui ma lugesin piiblit. Ma lugesin piiblit sellel hetkel juba ja aktiivsemalt ja ma parandasin meelt. Ma mäletan, et mul siuke tunne nagu Jeesus seisuks minuga toos, ma lihtsalt sügavalt parandasin meelt. Aga see kuidagi pidi ei aidanud mind seesmiselt. Ja kui ma läksin siis kirikusse, siis keegi ütles, et Jumal armastab sind ja ta tahab sulle head, pea seda meeles, et mine võta ja ülista ja mine tema juurde ja usu mind, ta aitab sind. Ja siis ma võtsingi oma gitarri, istusin oma vanemate kodus üksinda magamistuppa, hakkasin ülistust mängima ja proovima ja laulma ja sellest ei olnud mingit kasu. Ja umbes niimoodi ma mitu päeva proovisin ja see ei aidanud mind üldse. Ja siis mingil hetkel ma lihtsalt vihastasin. Ja siis ma ütlesin Jumalale, et mis mõttes sa oled mind lihtsalt loonud siia ilma kannatama. Ma ei näe mingit väljapääsusid, ma ei näe, et keegi mind toetaks või keegi mind mõistaks. Ma tundsin, et ma olen täiesti üksinda oma probleemidega. Nii palju, kui ma suutsin seletada ise üldse, mis mu sees toimub ja kui valus ja kui raske mul tegelikult on. Mitte keegi nagu ei saanud sellest väga hästi aru. Ja ma olin täiesti juba suitsiidne selleks hetkeks. Ma istusin iga õhtu, ma mõtlesin selle peale, et kas ma täna peaksin oma elu ära lõpetama või ei enne magamaminekut. Ja alati ainuke asi, mis mind sellest tagasi hoidis, oli tegelikult see, et ma mõtlesin, ma ei taha oma perele haiget teha. Ja see oli ainuke asi. Ei olnud mingit sükst mõtet, et Jumal ei luba või täiesti suva. Lihtsalt see, et ma ei saa oma perele seda teha. Ja siis tuli Jumal kohale, kui ma julgesin aus olla temaga. Ja kui ma ütlesin talle, et kuule, mis värk on, miks sa nii teed minuga? Ja siis ta küsis mult ühe küsimuse, see oli hästi huvitav küsimus. Ta küsis mult, kas sa tahaksid elada? Ja siis ma mõtlesin pool päeva. Käisin jalutasin metsas. Istusin, mõtlesin, et Jumal, kas ma tahan elada? Ma ei tea. Ja pärast poolt päeva mõtlemist mõtlesin, et halvemaks võib minna, aga siis mul on see enda elu võtmise variant alati. Proovime, Jumal, okei, ma ütlen sulle jah, vaatame, mis saab. Siis Jumal tuli ütles, et väga hea. Jumala vaim tuli jälle kohale niimoodi. Ma tundsin oma sees sükest häält, et väga hea. Nüüd läheb halvemaks. Ja siis hakkas minu sees mingisugune puhastusprotsess pihta, mingi väga intensiivne puhastusprotsess, mis kestis, ütleme, 6 aega. Ja see 6-ajane puhastusprotsess oli äärmiselt valus ja ebameeldiv, sest et mu sees olid mingid hingelised valud ja haavad ja asjad nii varajasest lapsepõlvest kui teismeast, kui täiskasvaneast, kui kõigist asjadest. Ja Jumal niimoodi tuli oma vaimuga ööselt, eriti öösiti ja lihtsalt lappis mind kokku ja tõmbas ära mingeid asju. Aga see väljendus minule tohutu stressina, mis tähendab, et ma ärkasin aegalt öösiti üles ja sükse tunnega, et ma lihtsalt röökisin patja umbes 6 aega, sest mul oli lihtsalt seesmine hingevalu nii kohutavalt suur. Ja kui ma rääkisin siis sellest, et mul olid need paanikahood ja häired, need hakkasid vaikselt ükshaaval murduma. Ja ma hakkasin järjest julgemaks ja julgemaks muutuma. Ja ma hakkasin järjest rohkem minema koos Jumalaga, võtma, et okei, Jumal, ma pean minema tegema selle asja ära, lähme koos. Jumal ütles, ma tulen sinuga kaasa, lähme teeme selle väikse sammu siin ära. Ja ma käisin samal ajal terapeude juures, mitte terapeude juures, vabandust, psühholoogi juures Tartus. Ja see psühholoog, ta oli ilmalik, aga ma rääkisin talle kogu aeg, kuidas Jumal mind tervendab. Sest ma ei osanud talle, ma ütlesin, ma olen nüüd aus sinuga. Ma tean, et sa Jumalat ei usu, aga mina usun ja ta mind tervendab. Ja siis ma rääkisin talle, kuidas ta mind tervendab. Ja see terapeut istus seal ja andis mulle kogu aeg objektiivset vastukaja sellele, ütles, et sa saad päriselt ka tervemaks. Ja ma istusin, mõtlesin, et vau, okei. Ja järjest rohkem see valu läks paremaks,
kõik mu sisemised hingehaavad ja küsimused said vastused. Ma tundsin, et ma julgen ennast avada inimestele. Mul oli suur probleem enne usaldamisega. Ja ma avastasin, ma ei ole enam üksinda. Ja ma ei karda enam. Ja tänaseks päevaks on kõik need asjad minu elus kadunud. Ja Jumal on mind täiesti terveks teinud nendest asjadest. Et see on see, mida Jeesus tegelikult teeb inimeste eludes. Võttes kokku nagu seda, mida sa oled täna jaganud, siis lihtsalt nendest mineviku asjadest rääkides, nendest läbi tulles on täna neid, kes päriselt on nendest asjadest läbi minemas. Ja arvavad, et nad on täiesti üksi oma hirmude keskel, oma foobiate keskel. Ja me lihtsalt tõesti tahame üheskoos palvetada ja usus öelda, et sellest on võimalik olla vaba. Ja sina oled tunnistus täna sellest. Amen. Ja sellepärast ole hea, Naatan. Ja, amen. Palvetame. Paneme silmad kinni ja lähme koos isa ette, kus iganes sa praegu selle hetkel oled. Isa taevas, me täname sind selle eest, et sinu heldus kestab igavesti, Jumal. Me täname sind, et sinu püha vaim ühendab meid, Jumal. Me täname sind, et sinu püha vaim läbi ka telerekraanide ja raadiovahenduse, Jumal, jõuab kõigini, kellele vaja on, Jumal. Isand, ma palun praegu, et kõik need, kes kannatavad oma üksinduses, hirmuga või mingites hingevaludes või vaimse tervise probleemidega, Jumal, siis sinul on lahendused nendele asjadele. Sul on lahendus hirmu vaimule ja see on hirmu vaimu surm. See on hirmu vaimu puudumine, Jeesus. Me seome selle hirmu, me seome selle meelevallaga, Jumal, mis sina oled andnud ülalt. Jeesus, me seome kõik vaimse tervise häired, me seome ka kõik selle, mis tahab kimbatada sinu rahvast ja neid, keda sina oled välja valinud ja kutsunud nimepidi, Jumal. Issand, neid, keda sina armastad ja keda sina tahad enda kuningriiki, Jeesus. Issand, ma palun, et sa praegusel hetkel puhastaksid ja tervendaksid, annaksid spetsiifilisi samme kõikidele nendele sügavalt teada, mida nad peavad tegema, kes sihukeste probleemidega on kimbatuses praegu, Jumal. Issand, sina oled A ja O, sina tead täpselt, kus me oleme ja kes me oleme ja mida me tegema peame, Jumal. Juhi meid, Jeesus. Juhi meid täpselt nii, nagu sina tahad. Issand, luba, et me saaksime nendeks, kes sina soovid, et me oleksime, Jumal. Ja issand, ma palun ka, et kõikidel nendel, kellele on raske usaldada ennast sinule, Jumal. Ma palun, et sina puudutaksid neid tugevasti läbi oma püha vaimu, Jumal. Issand, et nende inimeste südamed tunneksid sinu soojust ja tunneksid ära selle hella isa südame, kes neid nii sügavalt armastab ja toetab, Jumal, kes tahab neile head ja kes ehitab nende sisse enda kuningriigi. Issand, me kiidame ja me ülistame sinu nime ja me täname sind selle eest, et sinu heldus kestab igavesti. Aitäh, Jeesus, selle ohvri eest, mis sa tõid meile, et me võiksime olla vabad ja puhtad ja rõõmsad, ilma hirmuta, ilma pahedeta, Jeesus. Kiitus ja ülistus olgu sinu nimele, kallis Jeesus. Amen. Amen, amen. Suur tänu, Naatan. Aitäh. Aitäh. Kallid vennad, jõudu jaksu edaspidiseks ja kohtumiseni järgmisel korral. Nähtud saade on valminud TV7 ja Nõmme meestehommiku meeskonna koostöös. Täname kõikide meeste poolt TV7 meeskonda. Me kõik soovime, et Jumala lood meeste eludes võiksid üha rohkem Eestimaal levida. Sul, hea vaataja, on ainulaadne võimalus anda oma panus TV7 missiooni, et Jumala lood võiksid päriselt jõuda igasse Eestimaa kodusse. TV7 töötab ainult tänu annetustele. Toeta TV7 tööd juba täna ekraanil olevate võimaluste kaudu. Oleme tänulikud iga toetaja eest. Olge väga õnnistatud.